sugno ha tongoi nakai tongnai maigen nakaplasa apakai tu majra bila bila hamaro tam mula tin pura thangai jongo bosong chapter 1 ni 20 abo ang tin purnai kok bokro sajak tongo Daud Ravano segei namani abising ni saslong jora habagra rok choba thang laima jora o jawab sengkra rokno tui amon sarok ni hano segei nakha phiaba habagra Daud ke Jerusalem no tongkha borok kamiyung khongbarang no tantharna sutar khlaiui sokomor baikha Daud borokni habagra Milcom bokrokni motok no nawi bini bokrogo tonkha abo hilikmani kilo 34 rangchak wngmano aro holong morokma tongo bo kamiyungni kwbangma segei namani manui rokno tubukha bo aro kamiyungni borokno tubuui borokno koratni sorni tei ruani samung tangrwbai kha tei abo hai kheno amonni tei kubun kamiyungni borokno bo tanrwbaikha hingkhe Daud bai bini borok Jerusalem o ifilui thanglaikhai Philistine ni phan kwrak bai choba aboni ulo Gezer o Philistine sarok bai choba wngphikha afuru husathi sa tongnai sebikya Philistine ni phan gwnang khoroksa sipai no buthar khe Philistine sarok mechengjak tei waisa Philistine sarok bai choba wngphikha Jair ni usla Elhanan Geto tongnai Goliath ni takhuk lami no buthar kha bini olonga ri tangmani rwsami hai je gato tei waisa choba wngphikha aro phan gwnang borok khoroksa tongo bini yakni yesi kongdok tei yakungni yesi bo kongdok bebagui khorok 24 kau bo phan gwnang bosong ni se bo Israel rokni mwkhang sokha Daud ni takhuk Shimea samani bwswla Jonathan bono butharkha aborok Gato tongnai phan gwnang bosongni borok Daud tei bini selengrokni yago thwibaikha kwthar pura machine kaisa hamarikhe tongo amen.